Sci-Fi poniendo la fiesta. Y desde aquí, desde el Comic Con, te digo a ti que si quieres ser parte de esta fiesta, de este festejo, puedes serlo este año, de nueva cuenta, a través de Combo, a través de Sci-Fi y ahora también a través de DC. Porque si tú quieres ir a Comic Con de Nueva York, ahora te damos la oportunidad. Ahí te van las reglas. Si quieres ir a la Comic Con de Nueva York 2018, esta es tu oportunidad. Para todos los Combo fans, para todos los fanáticos de Sci-Fi y para todos los suscriptores de Dish, hoy hacemos esta alianza para que tengas la oportunidad de lanzarte todo pagado junto con una persona a la Comic Con de Nueva York. Comidas, hospedaje, transporte y el acceso total a esta experiencia. ¿Cómo te puedes ganar tu lugar? La convocatoria es para toda aquella persona que nos esté viendo en México. Lo que tienes que hacer es lo siguiente: demuestra qué tan fan eres creando un póster con la temática de Sci-Fi. Todo el mundo de la ciencia ficción puede estar en esto y podrán participar diseñadores profesionales creando desde su imaginación, combinando mundos, personajes, lo que ustedes quieran. Pero no solamente tendrán oportunidad los diseñadores profesionales porque a lo mejor no tienen los programas suficientes o las técnicas correctas para hacerlo. No te preocupes, también tienes la oportunidad de crear un póster fan-made de las series de Sci-Fi. Date un clavado a la ciencia ficción, incluye Rocket League, Sharknado, The Outpost y Killjoys. Los más creativos, los más chidos, serán seleccionados por un comité creado por Dish, Combo y Sci-Fi. Al final, el ganador supremo será el elegido para lanzarse junto con todo el equipo de Combo a la Comic Con de Nueva York. Tienes del 27 de agosto al 17 de septiembre para mandar tus imágenes. En la descripción te dejamos todos los datos para que sepas a dónde mandarlo, junto con tu nombre completo, tu edad y desde dónde nos escribes. Del 4 al 7 de octubre, Combo estará presente en la Comic Con de Nueva York. Y tú, tal vez también. Nos vemos en el cine.